Agiddan ngagpagugit dagiti agkabsat nga Angelo agtaw enti sangapulo ken ti 13 ti tawen na amanong na ani Leo itangal daw. Agpada dagiti dua nga dabasit buteng na. Ngem ni Leo daytoy enti maikadwa agandaten na ti agpakugit. Ken patsyenda anadardaras da adumakkel apaman a makugit da. Buteng nga basit mo. Apa yung butong kabasit? Da nasakit ka ni anesthesia mo. Nangibaga, Digijay ayamin mo. nagijin na kugitin. Apa yung mga magpakugit? Awan mo. Kano daras na dumakli ka. Ang doktor sursurunan ti suputin mo. Apa yung gaming nga natuloy yung kugit mo idin? Ito pangami di sa lapadan mo nakipamukot. Tatan, kaya mo talagang pakugitin. Yes mo. Ang kagbabawin. Gapo iti rigat ti biag, saan met ang nagdudwa ti inada anang ipalista ti naganda, it Operation Tulit 2026, a programa ti RHU Bukay, babaen iti inisyatibo ni Mayor Jaja Bernos. Ti barangay da, a North Poblacion, iti akin batang itangal daw. Kugit tatan, tanak yun. Pakakwak nga ro din, ma'am, ta, no, awat pa ka rin gurak ta, dumakkel pa siya, no. Kano to, kwati doktor, ma'am, dakkel mo ti bayadan, kawa mo ti mabalbalin mi. So nga, tatada libre, ma'am, so nga ipakwak sodan. Thank you, ma'am, no, kasi dita, no, makakwak kami mo lang, ma'am, tawa mo pagsapsapulam mi. Ngem oray kayat launay ni Leo ti agpakugit, saan abalay giti may kadwa agandat na, ta saan pay laing amabalin, ken nagbabawi meten ti ading na, numan pay kwalipikado isuna. Idinto balay gimit ang natuloy ti panagpakugit ti 8 ti tawen na ani J. Freaks, ken nakapila meten ti manong na ani June. Niya mariling ng tata. Happy. Apa yan? Happy nga ta makapakugit ak tatama. Akan ba? Kaya't ko lang wang tandang ang sursurunan ti supot. Niya pa Tagamin na, gamin nagpapugit, agpakugit mamkot, mong tanak ka ni Papang. Niya pa tapno. Maging lalaki. Pakabuklan a 17 ngubing ngagtaw en 8 aging ka 13 ti nagpalista iti barangay North Poblacion, manipod duagasot nga ubing a pre-register itintero nga ili. Once gamin ti ubing kat nakugit, first of all iti may isang benefit na is hygiene. So nadaldalos iti private area iti ubing no daytoy kat nakugit, and also ma-prevent na din iti infections, possible infections like UTI or sexually transmitted disease in the future. 7 aging ga 10 aldaw ti healing process ti circumcision, ken saan nga irekomenda ti RHU dagiti old method a panagdalos, kas iti panangdayas ti bayabas. So after po nga makugit, we actually discourage yung mga sinaunang methods of cleaning, kasi mabalin nga iso iti agkos ti infection gamin dagijay nya. So we actually recommend just using water and soap nga pangdalos iti private area da after nga makugit, tapnohan nga iso iti pagwa anti-infection nya. Adamat iti i-resetak after nga agas, antibiotics if needed, ta iso iti mang-fight din iti possible nga occurrence ti infection po. Possibly din nga haan nga makugit no, first of all no, very haan nga participative DJ patient. So no, haan na nga kayat, of course haan tayo mat nga mapilit. Also, i-check tayo din di GNT private part da no. Suitable mat lang nga ma-circumcise. 8 aging ga 15 atawen ti kasaatan a panagpakugit. Kada Miyerkules ken Biyernes itaabulan ti Abril ti panagkugit ti RHU, ken adda na ito din nga schedule tunggal barangay. Kasapulan met akadwaen nagiti naganak wenno guardian dagiti ubing ngagpakugit. Malaksid iti Bukay, mangijaya pa iti Operation Tulit ti RHU Lapas, babaen iti suporta ni Mayor Nina Bernos anang rugin idi Lunes. Al-alukoyen ti Provincial Health Office dagiti umili agundawayan dagiti naikadda nga schedule ti libre akugit kadagiti nagduduma nga RHU iti probinsya. Jessica Boreta, Balitang Solid North.